txhob muaj kev tuag, peb lub suab luag thiaj tsis txawj ploj. Xav kom peb yug los ua neeg nyob, txhob txawj muaj mob, txhob txawj ncaim mus, thiaj li tsis muaj lub suab quaj huv, thiaj tsis tau ntuj los nyob ua ntsuag. Cas txoj kev tuag nws yog ntuj tsim, xav kom ntiaj teb txhob muaj kev ploj, peb lub kua muag thiaj li tsis nrov, los txoj kev tuag nws yog ntuj tso. Tus yus nco nco thiaj txawj ploj mus, tej pog tej yawg thiaj ncaim tej tug. Txawm yuav sib nco sib hlub npaum cas, los txhob pab tu txoj sia khaws yaj. Tu lub siab tshaj txoj kev ua neeg, ua cas ib leeg nim muaj ib hnub nco ntsoov sib hlub thaum me nyuam lawv muab pum mus ces xyov lawv kho tau tau, pob txha mus tas ib sab hauv caug lawm. Tam sim ces tus ntxhais vau kiag ntawm ntug kev ces kwj deg ces lawv muab ib tug coj nkaj pom ces lawv txawm los muab tsa ces lawv txawm ntaus mas ceev ceev ces pem tab cov lub pem viam cov los xwb thiab cov yib xeeb tuaj txawm pum kiag mus pem mus muab tshuaj pleev ces muab ntxuav muab pleev ces qhwv kiag lawm. Ntxawm ni mas xyov lawv pum haj txee los yog pum ntsam seem xwb mas, ob nqa puas nqa muab nyiaj tias nqa ob tsom xwb tias, ob tsom xwb tiag tias dag xwb, yim tsom nqa tas tuaj. Li mas ob los sai sai, ua tsis tshua nyiaj, ua tshua nyuag me me xwb, dab laug lawv mas paub tsis muaj kiag ib txhiab lawm. Ob los tsuag xwb na, ob los peb chim los tsis yuav tshuaj ces lwm kiab mas yuav ob los ces peb mus xyuam seb peb muab npaj mus ua yaj los ua cas ua peb nyob ntawm li ntshe tsam lawv kho tsis tau. Peb txog nram xeev mus hais hais lawv, lawv tsis pub peb nram Huab Yaj ces peb txawm ti qawv nyob nram xeev tau cuaj hnub. Cuaj hnub li, nyob tau cuaj hnub hauv xeem hauv ni ces peb txawm pum los tsev ces peb txawm mus ntsib peb tshuaj ntsuab los qhwv los ntxuav ces koj hais nws los ces pw nyob ni xwb. Yuav tso quav ces ib tug tuaj na ne, ib tug tuaj na ne, ib tug tuaj taub hau. Tib tug ntxhais loj loj mas tsis yog me me thiab na. Tib tug niag ntxhais ua li laj zoo ua nyab tas mas. Ib tug loj loj ib yam nej cov mas. Ib yam tij laug nkauj mas. Nto nto nkauj lawm ces twb tsis paub ua cas ua mas. Coj los ces peb txawm mus yuav ib daig nej cov khaub thoob los cov hnav twb tsis kav hnav khaub txig li tsis paub hnav. Nyob ni mas tsis paub hnav na. Paub hnav mas txawm mus yuav thoob, yuav thoob looj xwb. Txawm los yuav thoob ntsam yig yuav tau nej cov thoob los hnav. Nim no txawm los taij lawv cov yig ua paub cov yig muaj los taij cov yig kim kim los thaum lawv yuav 70, 60 xwb los taij cov yig yuav kiag 101. Yuav kiag ob daig thoob rau nws hnav. Qhov mas yuav thoob mas li cas looj, koj tsis mas mam looj ntsav tuaj mas qaib. Looj ntsav tuaj mas tsis tau ne, o loj loj ne. Ces yuav kiag ob daig thoob los rau nws hloov hnav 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 muaj ib daig twb tuag thiab zoo los muaj peev xwm kho tau ob lub hlis. Tau ob lub hlis, ob lub hlis nws thiaj ntsig nws tas qos saum tus tub nyob puag saum lub, puag saum toj thiaj los txog ntawm lub tsev laj ntawd mus. Ob lub hlis nws thiaj kaw mus ke mus. Ob lub mus tau peb, ob lub hlis nws xwb pem mus tau los. Nim ni nws mus ua nws koob puag hauv nim lauj. Tias puag koob hauv nim thiab. Nws zoo nws tav hu lawm nim ni mas nej tsis tsim mas tsis paub hais tus me ntxhais ntawd ceg los ib zaug lawm. Yuav yog tsis hle, hle la deb teb mas pom mas tej paub tias qhov nqaij no, tsis hle hnav khaub tsim thiab no twb tsis paub thiab. Lawv hais muaj sua, ntxawm nej lub kiab muaj tsawg tsawg. Yuav ob tug ntawd los tsam nqaij rau noj tas li, nws cov nqaij puv puv yuav ib yam lawm. Puv ib yam lawm. Cia li nws cov tshuaj ntawd tsa nqaij. Cov tshuaj ntawd tsa tsa, yuav los tsaus rau nws noj, muab txhaub rau nws haus, muab txhoov los rau nws haus, ces txawm sib zoo zuj zus zoo zuj zus ces nkhaus tsis tau xyab me ncab ncab ces xeem mus txiav tshuaj los. Koj hais tus tub ib hnub nws yuav tau mov hauv noj yuav tau nqaij noj nws koj nug koj pog, kuv tsis paub koj, pog pub noj noj nyob ntawm pog, pog tsis pub noj peb tsis ua niam ua txiv peb tsis paub ua cas. Ob mus pog kho ob mus hais ob pog, nws tab tab tias pog, Tseem nqhis luaj tau ob peb lub hlis no twb tsis pub nqaj qaib noj, puas kam noj ces kam, mas tsis muaj tus tshuaj ntawd mas ob noj cia nyob tsam noj tas cia. Ob txhais kab ceg, nws yuav nkhaus los nws tseem ntsia kiag nyob na, tsis nkhaus ib yam nws cov leeg txhav. Mas thaum mas ntshe cov ob ib tug ntxhais hluas thiab ces ob mus luag tsis kam yuav ob, thaum ob yuav cas ua ob lub neej ib tiam, ces ob tseem tsis noj tias nws nrhiav rau tus tshuaj pem ua ntxuav los tau, ob xub ntxuav ntej mas ob mam noj. Ces nws thiaj hais yuav mus ntsia tshuaj los rau nws ntxuav tas ces txhob li ces kom sib noj, sib noj ces nws mus kev tsis muaj tus twg paub mas. Mas tsob tshuaj no nyob tsam tsuas xwb. Nyob tsam tsuas xwb. Nws dai saum ntoo nws tsis muaj hauv paus. Tsis muaj hauv paus. Ib caj hmab mas xwm ib khib ntoo mas nws dai nyob ne, xiab vias vias los txog hauv no, mas nws ua ua ib co cag tsuas ntawm toj saib los mas tsis txawj muaj nplooj. Tsis muaj nplooj a? Tus txoj hmab no tsis muaj nplooj. Mas tib txoj dai nyob ne vias vias xwm ib tug ncau xwb. Xws li ib txoj hmab thiab yom. Ntsia ntsoov ib txoj hmab lub moos cua thaum ntej ntawm qhov chaw uas lawv mus nyuj es muaj ib tog ntoo muaj. Muaj mas ub tib los mus txoj kev ntawd mus pem ub mas kuv yeej ntsia ntsoov ntawd muaj. Ntsia ntsoov pom. Ntsia ntsoov pom mas ib txoj ntoo ntawd lawm nto los dua tag tas lawm. Cov Hmoob no tsis paub zoo mas lam muaj nyob kev tsis paub. Pom mas koj yib xyoo yog los mas thim yog txoj kua li. Hlob tshua ub mas hais los ntawm hle mas ntug ces tub mas tib teg ha. Ua ib tsis txooj hais. Yog ntawd tau koj nkawd lwm muaj pab koj yog mab pug nkawd hle paub pug yog mab xyuv na nws muaj yeej xyuv na li. Zoo ntawm ni tas zoo zoo mas ob mus ntxhiab tshuaj los txuas nws cov leeg tau lawm. Ntxuav xwb yog kev ntxuav kev txhaub rau nws haus. Puab nws mus nyob ne los khwv peb nyob ne mus ob hais peb mus zoo thiab zoo thiab mas yog yus tsis khwv rau yus thiab. Khwv os, ob ib vim ni ob ua nyob ne xwb mas thaum ob mus ne mas lawv tias hais lawv kho tsis tau lawv tias tsheb kav tswv cuam mus, thaum ob los li ob xeem ntiab tsheb pob tsheb los xwb. Los txog hauv ces puag los puag tsis tau, e los e tsis tau. Tsis fab pawm kiag. Yog kev loj mas yooj yim no los peb ntu ntawm ne. Ntu ne cov kev ntawm ne phem yam tseeb lawm. Ib yam sib hais yog yus mus yus kam thiab yog tias nyob nyob tuaj ib zaug xwb yus haj tsis tshua kam tuaj thiab. Yus yuav tuaj ntse lawm thiab. Ib tau nplooj nyob twb tsaug yog. Tias yog daim nplooj tuaj los tsis yog lawm. Ob peb yam yoom. Cov niag ob peb yam yoom. Peb paub tus vim tsam ne, muaj tej tug peb hu nej cov lus peb tsis paub tus npe. Peb npe peb cov lus peb txawm paub hu. Vim ntxeev lus, ntxeev tsis tau. Ib tug me me, ib tug loj li. Laj pais ua ib tsam nej tsis paub chaw nej ntshe tsis tau, tsis hais tas.